Geng-geng, mari-mari tengok sini geng. Sama juga. Setiap kali kan baju dengan kereta mesti mau sama warna. Tengok kasut pun sama warna geng. Hari ni guna kereta ini limited edition geng. Warna hitam, beg hitam, kasut pun hitam. Tengok cermin mata pun hitam. Tengok begitu geng. Tapi lagi pun tengok ni lain sikit, sport ini pun hitam juga geng. Setiap kali jangan lupa mesti mau tukar kasut dulu. Tengok kasut dia pun mesti mau hitam. Kasih ketatkan dulu. Yang ini macam mustahak sekali. Kasut hitam merah. Tengok, memang lain. Tengok geng, kakak ni lain. Ini baju kan, baju hotel ni kasih buka dulu. Tengok baju dalam kan. Baju sebenarnya semua warna hitam. Memang cantik, memang rezeki dia. Setiap hari kan kereta warna lain, baju pun lain geng. Yang tengok ini kereta memang cantik, mantap geng. Ini abang tolong dia tutup pintu. Tengok, tutup pintu. Tinta pun hitam, tak nampak dalam. Kasih kunci kereta dulu. Setiap kali kan orang bantu kita mesti mau kongsi rezeki geng. Itu saja geng. Sekian, terima kasih.